ແລະយើងបានមកអំពីផលនៃការចម្រើននេះអនាបានុស្សតិចានេះឯងដែលខ្ញុំកណានាងខ្ញុំថាឲ្យលោកតាលោកយាយដែលទៅបានឡើងទី 2 ទី 3 ឯងនឹងប្រឹងប្រែងឡើងទៀតណាក្រៃលោកមានឧបនិស្ស័យនឹងបានទម្លុះនៅក្នុងរងាចនេះនឹងយើងបានគ្រប់បាត់ប្រនិបត្តិនឹងនៅគេថានឬក៏នៅតាមវត្តអារាមមជ្ឈមណ្ឌលនានាទៀត ពួកបានត្រេកហើយវាមិនបញ្ហាទេគ្រាន់តែទៅបដិបត្តិនោះតាមមើលទៅទាំងហើមរហូតបីបួនឆ្នាំអញ្ចឹងឲ្យស្ងប់ទៅទៀតណាអញ្ចឹងឧបនិស្ស័យថិតនៅលើការព្យាយាមផងដែរទេណាគឺព្យាយាមយ៉ាងណាព្យាយាមអំណត់អត់ធន់នឹងសេចក្តីវេទនាដែលគ្របសង្កត់លោកតាលោកយាយបានទ្រង់ជ្រាបហើយក៏ឃើញច្បាស់នឹង ដែលលោកយាយកើតខ្យល់មានវេទនាយ៉ាងណាខ្លះមិនមែនឃើញច្បាស់នឹងការពិតហើយនឹងឲ្យខ្លាចឲ្យដកខ្លួនចេញឲ្យលែងចម្រើននោះទេទៀតណាគឺថាឃើញហើយឲ្យរត់តែបន្តការប្រណិបត្តិនេះតទៅទៀតដើម្បីឲ្យបានសម្រេចដូចគាត់អញ្ចឹងទៀតព្រោះថាបើលោកតាលោកយាយមិនទាន់បានសម្រេចទេនៅស្ពាយ ស្ពាយខ្យល់អសសៈនិងបសសៈនេះមិនតទៅទៀតទេណាស្ពាយគ្រប់ថ្ងៃគ្រប់ខែគ្រប់ឆ្នាំតំបងបានបើកវគ្គឆ្នាំក្រោយទៀតក៏ដឹងយ៉ាងណាទេចានឹងមើលមិនឃើញទេពឹងទៅលើឧបនិស្ស័យក៏ពឹងទៅលើការដែលព្យាយាមនឹងអត់ធ្មត់ហើយតាមខ្យល់នឹងកុំឲ្យច្រឡំនៅតកូលខ្យល់ឲ្យសោះព្រោះការ ដែលសំដែងនឹងជារៀងរាល់ថ្ងៃគ្មានចោលអនាបាមួយម៉ោងមួយនាទីទេគឺអនាបានេះជារឿងគុលចាជារឿងគុលសម្រាប់ធម៌ដតីដតីដែលយើងបានចម្រើនអស់ទៅសូនទៅស្ងប់ចិត្តជាសមាធិដូចបងគ្រូសំដែងប្រឹកមិញអញ្ចឹងចាដល់ពេលស្ងប់ហើយនឹងគឺថាចង់ចម្រើននៅសមាធិដតីទៀតទៀតណាឬក៏ ស្ងប់ទៅចង់ចម្រើនវិបស្សនាតំងនឹងក៏វាស្ងៀងការស្រួលព្រោះយើងបានចាក់ឫសដ៏មមនៃព្រះអនាបាហើយចាបើមិនចម្រើនព្រះអនាបានឹងទេមិនអាចបានចិត្តទៅជាសមាធិឡើយចាកណ្ដាពាក្យសាមញ្ញលក្ខណៈគេជឿថាមកទៅសមាធិទៅធ្វើសមាធិតាមពិតទៅគ្រាដំបូងនឹងមិនមែនមកធ្វើសមាធិនឹងបានព្រមទេ តោះតែយើងចម្រើននៅព្រះអនាបានសតិនិសិនទៅបញ្ឆ្លងកាត់ទី1ទី2ទី3ទី4រហូតតោះតែបានប៉ាមកជាប៉សិទ្ធិបៃតេអីអញ្ចឹងសុខៈអីអញ្ចឹងរហូតខ្យល់ស្ងប់រងាប់តែឯងរឿយរឿយពាក្យថារឿយរឿយហ្នឹងគឺបង្វឹកមិនហាត់ចិត្តយើងនឹងឲ្យនៅតែក្នុងភាពស្ងប់ស្ងាត់ហ្នឹងមិនដែររំលោះមួយថ្ងៃទេទៀតទៅបានយើង ទៅបានយើងនឹងបានស្ងប់បានបើយើងប្រឡែងចោលទៅផ្ទះវិញខ្ជិលមិនចេះខ្ជិលមិនចោះធន់នេះក៏អត់បានកើតដែរគ្រាន់តែកើតក្នុងគ្រាបើកវគ្គតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងទៅផ្ទះវិញលោកយាយដែលកើតហើយគុណមកកណាកើតហើយទៅឆ្លៀតណាស់ទេណាខិតខំមួយថ្ងៃក៏ដោយមួយភ្នែនពីរភ្នែនឲ្យទៅស្ងាត់នឹងដាក់យ៉ាងទៅកន្លះម៉ោងបន្តទៅ40នាទី 50នាទីអប់រំចិត្តនឹង បន្ទុំកាយនឹងរកកន្លែងស្ងប់ស្ងាត់ចាគត់ស្ងាត់បន្ទប់ស្ងាត់ចូលទៅចម្រើនបានមួយម៉ោងអីអញ្ចឹងឡើងតិចតិចអញ្ចឹងទៅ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 ទ
mà lần nhé chà bà can đo mà lần tầm rong mà thai dương chân chân tới thôi ó xôn tơ chả nữa chả xôn tơ tổ tê
Bây giờ tha rưu cây tình ơ chìa rạp bông mình miên khlâm xa tập bần đầu anh. Chẳng lục dây thầm ấy tam cho thì nó tam cho tiết lục dây mình toàn cao tỷ phí tam cho tư. Hai lục dây để cao thái. Dương tam đang ham chênh vên châu vên chân tư. Đó là phía tam tư. Dù vên đồng bông dù tư ốc tư xuy tư. Nâng dương mưa cho mặt sạch đào, mặt sạch đào mưa tức cho nâng xùm lăng tức cho nâng tư. Cúi xùm lăng tức cho nâng tư. Chà nâng chuốc sắp hiệu vẹn chạy chìa mình khàn. Nâng bà nà bá mình ai chào bàn tì. Sở mà thị nâng bàn chất chìa sở mà thị hay nâng tụ bây chìa dương châu chùm đang bị bất sân nà của mình ai chào sở mà thị nâng bàn đài. Chà rùa thò đè miên khắc ba là bông ọ cứ nà bá nâng sở mà thị nâng ai đè chìa khắc ba đập bông đè là ai dù kì bà chô nâng kiếp chất nông khniếp đại thọp tự nhiên cũng niếp này cả phớt phớn rồi còn rồi vơ rồi vây vây mê chán cha dừng liên sâu từ tam pranapa năng samadhi chật này ở ngọc đồng ngọc vậy nè từ bàn dương ác chấm ra niệm persona ban to từ tiên hãy công lẽ mong chào ở sau năng thay ni nước nhom bạc na sum mình chẹt thà biết đại tha mình men ở vây chờ được bọc luôn năng cứ lực mau chỉ mình to bằng bay chạy chun. Đó là cả nà chìm cha nhịn nhôm bất tập bất sát tình ọt tiết thà. Prút ở khuôn ai mình miên năng hơi tự mình miên ở vây chìa được bọc khuôn ná tiên ná. Vẫn tài, ní trâu tài chìa tu bà nhà bất bất được bọc khuôn ai để bàn khơi nơi rù bà thò năng niềm bà thò. Chà, mình miên bà nhà rồi bà nẹ đợt tây khơi chùm nuôi dương tê ná tiên ná. Nông ăn mà nẹ năng mơ khơi khuôn ai đôi khuôn ai. Tam bất ca khơi trâu chạc thư lúc. Dù chú bác đau bà nhà thả lúc ni xôn chạc luôn chạc nẹ. Né, chạc rụp xôn chạc luôn cứ chạc nẹ để lưu xùm lên. Để trâm tè chật đăng, để nó chật đăng. Chà, chật đăng ở rõm xên chạy đăng bằng nâu. Chú một tha chiến nẹ để bàn đo nửa ti bằng phút này đầy tục cứ ra prem nửa biên đầy miến. Và cháy tạ tành. Tại tay đồ hô, tỏa tới ớt tớ, tự bắn đó là nửa biển. Chẳng miền mà nôn mua chùm nôn tay thì chẳng hòa thà. Chạp mà mình miền khuôn tế, tỏa nẹ na, chế nẹ thư vô bốn. Hai nẹ na, chế nẹ thư vô bạc. Chẳng xông nhận nhau bất tập bò ra sát tầng ớt. Tiếng lai cầm chẳng hòa bị chà ra nà tới tiệt. Chẳng phù hát đen nôm ai cả, chế tà na chỉ tù căm, cực dạng. Ta xong cua nâng vô khơi thà. Hai bà chai để nôm ở cả cam bôn rư bạp nó. Chia sát bà cổ bật rư. Cha, ta nè na chong thơ cả lệ. Cường sang môn ở khuôn anh. Ta nè na chong sang ông bơ ở cọ ở khuôn anh. Đôi mặt đách đài, đôi mặt đách có mình sang. Tại chật là ô, ông bơ là ô, tại mình dàng tứ. À lấy những priếp thiếp thật tiểu rụa cạt màu. Chết khăn, chết sở lanh. Tiểu rụa nâng chết thơ chất hình chân. Đói khuôn ai như được đối chứ này biệt thả. Nẹ đầy xu bà mần miên khuôn tê. Bà mần miên nẹ na chỉ nẹ thư vực bôn. Hơi nẹ na chỉ nẹ thư vực bạp tế. Cha xâm nuôn đi mần trời tê tiền á. Cứ xua khóc chạp bật thiên hơi. Phụ ấy phụ bật thiên bàn. Thiên là bọt nâng bàn bạp thả. Thọ tiếng lái chỉ ăn nạp ta tự hơi. Chỉ đó bọt ốc xôn tư chạp xôn tự hơi. Tại có bây xua để chúng ta vinh tự bản trời tiến. Bảo mình miền khuôn tên nó ta bôn rư bạp. Các miền của vây chia bà chạy. Chà, chia bà chạy. Chẳng chấm lao ý tôi chào gì thà. Bôn rư bạp các miền của bà tiến. Cứ ca bà cằn. Mòm nơi niêm mà rút chia bà chạy. Chà bà thạ. Các bà bà cằn mòm nơi niêm mà rút hấy. Sẽ ca mà phép. Chỉ khăn chóng nóng miền bôn. Miền bạp. Chẳng là bây ca phía hung hay nơi niềm mà rụng nụ anh. Rồi mấy anh ca lãng cứ ca bà cằn mòm mần miến. Chà mần miến. Bố cứ rồi lốt ọt tử. Nú sẽ ca mà phép này ca hung hay niềm mà rụng cơ bù miến. Ní cứ ca ọt tử này căm. So nâng căm khám ai thì bà nụ anh. Chà. Chà bà mần miến khuôn tê. Chà bạch khám bà răng thư vụ bôn. Ta bán bà giỏi ở vầy. Bà mến bà cô sẽ trầy bà rõm tiên á.
chắc con thưa bọn nâng cứ ao miên bà nhà miên bà nhà đâm bay ao khơi nơ bánh chỗ khăn xôn chạ sát bà côn cha tua khuôn bật bật đời mình miên ca sáng say chẳng bọn nâng chìa cừu bật đập chất chìa à lăng ca rồi bỏ chất bọn chìa cừu bật đào chất nè bọn chìa cừu nâng bật đào chất chìa à lăng ca rồi bỏ chất bọn nâng miên ô bà ca rát đòi bà nhà ba bà nhà chặt lúc đòi khuôn anh bật bật khơi ta mà miên tua khuôn chìa sát chìa bà côn chà mẫn bà con mẫn bà con tê tiến chẳng ca sang sai thả ta không bằng thừa thừa bốn nâng ban bà giỏi ở vấy chà ban bà giỏi ở vấy mình miên lai rư sang sai thả ta nẹ na chìa nẹ thừa bốn ba mình miên khuôn mẹn bà côn bà sa ma sa phút trong sầm đánh thả sa phê thòm thò mẹ anh đặt ta thò tiếng buông mình mềm khuôn để bớt ở vai chân nặng ní mình miên sờ đập ao song sai giằng ní song sai giằng nô lai tai sờ đập ao rung pành nhà sờ đập ao rung pành nhà tiền chân này bớt ở bờ sát đồng bay bớt ở bờ sát đang miên smart đầy miên sờ tệ xăm pành nhà nhà sao chưa được nó thò sờ chắc tra đằng đau bệnh nhà rồi bọc luôn ai bật bật mình men bệnh nhà để đặt tay lời nè tiền á chẳng ca khơi nè âm mặt tạ cứ gì cái đây mình slap nơi khôn ông Phật Bồ Tát Sa tam dạ này bệnh nhà khơi nhà nát ta khôn ông pan cho khăn thì ai chẳng bắt đầu đại ca miên sự tệ sang kê bị nứt nơi sự phê vẹt thò mùi lẹ cả nạ chỉ pro cái đây khôn ông chỉ vật bị chạm thay nè tiền sần sâm không ca lẽ sẽ cái đây mình đăng nâng sẽ cái đây bật cảnh sẽ phê về thọ tha cho tua khuôn nụ cha trâm thì chật khơi trâm thì chật lư trâm thì chật đăng khăn trâm thì chật đăng rùa trâm thì chật đăng pha tập vẹt tập nó trâm thì chật triệp nơi rương triệp nơi thọ mì râm cho ca na ba trâm thì chật tập nó ca nó khuôn dương mình miền lai nà tiền á mình miền lai miễn để tu bản nhà thì chẳng mình men cướp con trong tài sắp yul kết yul thế từ ao rung một lực rơi rơi nơi pe sấp pe bẹt thoa cầm bung prakat lại miễn tài ca lực rơi rơi nơi anh tự nhang tì bưng áo sầm rạch bàn ta dương lực giang mạch tơ rơi rơi tiền lực nó không pe để cầm bung tài miễn sấp pe bẹt thoa prakat lang đôi chỉ dương độ đằng hàm chân ven đằng chô ven đằng nè chân clay đằng chô clay đằng nâng cho căn thì nhọp lang để miền bên tận địa thuật tục nâng ta nè na nè đằng chả bị cha ra na mới ở cả tu bảy nhà thắt chặt tê để nè đằng tu nè mà thoăn nè đằng đọt hàm chân chô hồi cho nâng chỉ tu ruột thoa trăng nâng đè để đằng trong lực vô mà sầm đai thả ca ao bơm một lực rơi rơi nở pe sấp phe bẹt thoa cầm bông tai bật con nở không cách bạn đã bạn nè nở không vòng quỳ buột nền pe đã bạn nè nè để độ đằng ham trên chỗ ta bục cô sợi tay bờ tết đằng nừng bị cha na tới mơ tiền ót tề chất nẹt đằng tua xóa chia ru bật thọ chẳng trăng na tới bục cô trăng na tới sợi tay trăng na tới bờ trăng na từ lục ta lục giấy nó tiền biết con tập ăn quanh nhặt ít tờ nâng chân bằng chẹp bằng thay một tin ao dương gặp phong tay sừng kết kết bị cha rồi na ao cũng không phê sập phê và thọ để cả la nghĩa để lục ta lục giấy gặp phong để đọt tầng hầm chân châu tam cho tam chấm ra nước cam mà than liền nâng chân mờ nè na nè đằng miên tay tua chất bằng nó đằng tiền đã bay ở bằng cao bằng nhà nâng khơi ta là bón sôn cha tao tì nè sôn cha tao tì mình cướp con tê còn là đạp năng tiền mình vô tê toa thì ao có đâu một lực con để bạt rơi rơi tiền cha về đây sẽ phê và thoa của bông cao đăng bàn miền cao tu và nhà tê đi khơi thọ bật đất tiền á khơi ảnh đặt đà thọ rằng năng bàn ai lực nhiều ta bị nợ mờ chẳng một phút giữa sát na ư tha mình miền ca trát đăng này và sa ma sam phút thì nếu ca bạt đã bắt ao bông nơi khôn sám thị cái đây vì persona cái đây sự tập than cái đây khôn chỉ vượt bậc trăm thay cái đây sắc xa nơi sự phê bậc thọ bậc nông phúng
Phụng cát miên không bạch cho bọn xa mai ni lời tiến. Bảo miên bảo bút ra đăng. Mình miên ca áo rung rơi rơi. Bạc đệ bát chế pro cả đây. Rồi lực nơi sạch tệ. Nơi ru bật thoa niêm bật thoa nụ tế. Mình ách khơi bảo bút. Thành chân ta mình ách khơi bảo bút bàn thể tiến. Phụ chí vật ní cát móc. Xong rạp tệ đọc xa rai nơi. Bánh à hà đại chóm. Tam chỉ vật. Tam chỉ vật khuôn ảnh mộc tại phần nông. Tiếng ca đọc xa rai nốt. Bảo viết chạm ca chấm ra nơi xa mà thị. Anapa. Sự tập bật than vì bơ xa nà hấy. Có mình ai bằng chốc nơi bánh à hà bàn lời. Nị biên chỉ tìm bằng phốt này bánh à hà chỉ tìm bằng phốt tục cư mình miên tế chấm buộc bộ cổ đại mình bán áo bộ rung rực lực lên. Nơi nông ca đại cầm bộ ngọc côi niệm. Bởi dương tình dây chúng mình ước chô ba phát sở vấn cứ đáp bằng bàn này tiến. Đáp bằng bàn tế. Chẳng thọt chẳng lại nâng chia sẵn khát tạ thọ. Để chúng mô tha sẵn khát tạ. Thọ nâng bố bà cháy chẳng lại bà chung khá nét tạ tay. Chà bà chung mê tạ tay đó khăn pram tôi bố thọ chia. Bà để chạy sở mộ bát ý chạy đàm chẳng tiến á. Khi nhóm cả nà thọ lọc lực mà rơi rơi mà hơi. Chẳng mình chết thay nó ở bàn cho bác tiên. Cha bố miền lục dây xua khá nhầm. Lục dây na xua khá nhầm ta cho bố mền khá luôn. Mền khá nhầm, mền một cơ chả không thơ bôn cươi xa mà thị thử ấy. Nè, mình mền biện chết thì tiết lấy thay nhịt đó xa rai đầm bây ở phlử. Chẳng ca áo bố chết ca tu miền chết chỉ ca xâm khăn chiêng kê tàng ốc bố sẽ kê đây xa lanh rư sóc. Quap chết rư toa chết trek o rư rùm chơp rùm chuôl rư ca phây bôi tàng ốc ni. Phụt tại miền tại chật cốt. Nói tiền á miền tại chật cốt. Nói không bê nà có miền chật tay. Đăng cục vì say. Để dừng ro ru nơi bà chăm thái ni. Hai nơi không bê nà có ai áo rung chật bàn tay. Tiếng đại chỉ chật rồi bọc luôn ai. Đời mình chăm bạch chay chật nhẹ đợt tay mà áo rung tê. Nhi ạ. Phụ rong lưu xâm đại anh chăng. Tiến. Cứ thà mình chay chật nhẹ áo rung. Nhạc đợt tí nó đâm bay mà áo bồm tu miên là hơi dương áo bồm đau chất để nơi không rút dương nè. Chà. Nâng ạ. Vì khơi ta rút chất. Rút mà thoát nè mà thò ta bắn nâng. Hay nâng ảnh ta đây chìa bọn ta chìa. Tua từng áo chìa bọn ảnh ta thoát ở bọn nâu ai. Chẳng dương kịch đâm bay ấy. Cả áo bồm tu miên chân đau tụi mà đây. Chẳng ca thua tiên. Nói ca thua tiên chìa ca bật đau áo bồm tu miên chìa bố thà. Chất năng khô, chất năng ạc rõ, chất năng cầm nanh. Cứ chất năng bạp, ạc xo, đôi chân hết trời thua tiền. Để chất cầm nanh mà chất dẫn tiền á. Thua tiền ở rơi rơi. Chả thua tiền ở rơi rơi, chị ốc bạc này say mũi này ca lét nơi kể lệ. Chả nơi chân này tiền. Ở ban tờ chia tùm lọc nóng ca áo ý kìa. Chỉ nít chứ ca. Tôi vật thậu nô. Tích rơi gọi chân hơn cả đau ý nè tiền á. Rồi hốt đó lét bong ban nơi cầm nất đầy kết hạ. Mình cú ai nơi được bó. Đại cú ai nụ tế tiến. Mình cú ai nơi được bó. Đại cú ai. Chẳng ca ai nơi tê việt. Tê việt vật thâu. Đầm bay mình xung bay theo bản tích. Mình tuyến có ai. Ai nẹ đột tây nâng ru riêng miên. Chỉ vượt bàn đài. Chẳng mình bạch như vậy. Ê trăng ta. Bà chạy át ca. Lục rùm chạy át ca. Ông sâu ní lục. Ban rùm lê. Nơi sẽ đây. Túc nhàng lai. Rồi bó phút tờ bò sát nhận nhôm. Thằng ơ. Ta lục dây. Mình tha khét ở tây rư cực nông trường vọt ông sẽ đọc đi tê. Né. Ca bó rồi chạy tiền chất tiền cai rồi bó lô nghĩa. Để tô tôn mà ao mà rô ca thức tiên phong. Né. Áo vát phong. Chà. Nâng ta chỉ ấy. Ta chỉ tụ ấy bình tiến. Né. Để lô không thua lần rơi rơi. Chỉ rõ chân năm. Mình bắt thằng nức cơ nhờ bây tê. Cô áo đi đọc tây đây mình đăng xót nó áo đăng. Nhạc đợt tây đây mình ban áo rùm xó nâng áo chô mà sắc xa áo rùm. Áo dô lô bị cách thông bộ phân xa xa nà. Rằng nâng ạ đầy dừng bị phía tới đây ná. Áo nhạc để ớt khó nâng ban nguyên chỉ vật rùa riêng làng. Cô rì rì nâng không có xó là thò. Cô vật hạt chất áo chê mê tà. Áo chê miên sẽ đầy thay thô. Áo vật hạt nhàng ná áo chất nâng. Chỉ chất tôn phân nâng không mút đi tà. Chế rì rì ấy, nông ca ao dì cái đấy sốc tới nét đồ tầy. Trời đặc tương chất chế rơi rơi thả. Sống bắt ở vầy nực nông lục ni. Mình miên chế rực bó, chất anh tê.
hơi nẹt đây mình ao tiền nó cầm mấy lục ta lục vậy đây nẹt đây cầm nắng cứ chất năng tê là tiền nó chất năng cầm nắng cha để rút chất năng không bằng đồng pay từ đó tro mất tục sầm rập cột công rút ơi miền không tan là hai nó chất tờ chất nẹt rô chất nẹt cầm nắng chất nẹt cột công chất nẹt ao tiền nẹt trăng nẹt nhiệt nhung phật tử bờ sa lục ta lục vậy yul ở triệp cái nè thằng tham mệt một cô năng nè chăng chất anh cợt mơ cổ mình ban dục anh màu đây phạm chăng chất anh rồi luật từ mình có mình men dục ở vây tơ cho mùi đây chất cả lăng à say nơi à rộm nà chất trời tệ bọt bạc trao nơi à rộm nút từ vinh trên này tiến từ vinh trên này được chứ này chất nó anh mình trời cầm năng mình trời huông hay mình trời vung vinh mình trời chút đời xa à rộm nông ca mà con đi lời nè chăng chất năng việc ở đâu chất khu nguyên chăng là tiền á mình ao chất năng cầm nanh mình ao chất năng huông hay mình ao chất năng kích tại khu ca mà con tê chất anh ta chết thua tiên để xa xa chất và đạo chất chà nơ miên bọc cơ đế miên lục ta khó tế con ta miên tu rung sao bởi sài chả say chăng ông côi bột nên bên mắt năng thua cả rạc lược chương đa bong bao chất bằng chia tầng o trăng năng sở rộng mau vì miên tờ rút bật thoa nha bật thoa ta trăng nạ bật cô sở trầy bỏ rõ chà nế chất tình ơ chăng ban dân trâu tu miên ao rung bật đào chất nát tiền na bật đào cầm ao chất năng bị cầm danh cầm ao chất năng bị huông hay cầm ao chất năng cái lệch ra chà chăng mà nụ đây là ô bà xa ta mà nụ đôi mà đầy cứ mà nụ đại chê tu miên khuôn anh bật đào khuôn anh chăng không lộ mà nó cái đây lộ tê và đá cái đây mía prom cái đây ba bộ cô là bộ na đại tu miên ban đào cầm rõ thế nè cứ khuôn anh nâng anh đại là đại tu miên kê ban đào cầm rõ đại chà lúc tu miên khuôn anh ắt bàn đào tu miên đợt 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 tây ắt bàn thế ban đào cầm rõ cơ cái này ta ở vậy tới chỉ khuôn đại trừ đại tu miên đến cứ chất nâng anh nè chất năng ảnh và đau chất năng ảnh chất và đau chất chất ao cùng chất chất năng trực kiếp sẵn cót chất chà chẳng ca chạy bôn của sao ở nhà đợt tầy cái đây cứ chỉ ca và đau chất mùi phân này đạp bây cầm áo chất năng kết ban ở vây ở vây tay là khuôn anh trở chạy bánh chạy huông hành cho là bỏ ăn chà rồi bỏ phật xa mình ao nhà đợt tầy tê tục dù mẹ khuôn anh chẳng tu miên chất ao chết ao bơ không ông bơ lỗ đau dữ chất tục đạt chà ca chun bon ca chun đau chất mê ta đau chất tuân phân mê ta karana mô tì ta chun nằm bay ao nhẹ đợt tây nước ban bon bất bất pru ạ nằm mô tình yên anh chẳng ca ạ nằm mô tình yên bon nó có so đè nhẹ đợt tây ban thơ rư ban chun nó cứ chỉ ca và đau chất mùi phân này đây nó tiền á chô ru mùi phân này đấy cùng áo ý chất năng rừng đủ cha cầm ao chất năng rừng đủ bà căn tất thầy mà nè hẳn lơ cầm buộc luôn tại thua ao chất năng tuân phần lộn sngọc sngạt cầm chặt ca nơ bà căn luôn khơi bôn của sao chỉ thông chiêng tróc giảm bắt miệng bạc nơ khăn lộ bà đau tu miên chất năng ở xoá côn nơ thọ đồng lây nơi sức đầy lỡ cha nế chết ác thla khăn bôn của sao rồi bỏ nẹ đợt tây khơi nhận đợt tây để miên đây là ô xem xem tha chỉ nhận miên quân cứ miên quân trong buộc luôn dương phong trong buộc nhận đợt tây tràn phong trong buộc sát na phong chúng buộc ca đăng quân đó phải sama samput chỉ bơm mặc ru nè buộc thoa chẳng lai chẳng buông để ban do mà tu miên ao cùng chật ní đời xa phải sama samput ban trạc đăng hay do mà sầm đài mới sầm bay tiếp để sama samput nè lục mình kết trót sầm bắt nó cô nè mà hai say bất ở bao lục phong lục xuất chợt đẹp đanh nè kết ở rừng tục sập sạt không lục nè không song sao bọt đặt nè giang sầm bao tiền đời khơi tục ở về tận nè nó cao giang sầm bao chỉ buộc sập sạt để ăn được chi bảo ông mình tra đăng tế ở ban thoại na dọc mà bờ đai biển bờ đai bất ở bờ sạt sao viện sao vì ca ở bao bờ ông nú cha bọn ông lẹ băng khăng giật đi bẩm phật hay dương gần tôi mới lẹ băng không cam mà phần đã bắt lẹ băng không tiền tay giật tiền tôi thua chỉ bùa phật sang lẹ băng chỉ bùa smom chỉ cho
nhầm bố này ọt chiêng dương ta thôn ở vây chiêng tu phai đây giờ tiết đây tiền nếu bà ông tu phai đây tiền ọ ni lơ bà ông tiền ọ tiền prung mía tê và đa tiền ọ trâu miên ca tu miên pi và sam ma sam put đọc sai tiền ọ cha hay mía prung tê và đa miên mà hết đợt bàn na tư tiền nếu để lục cục cồn được cồn lục đi cha tam tư sập bẹp nhàng nên miền tăng phải cạn tề về sạch tề và đa sạch vô mà đi sạch mà chung niệm sập xa đập bờ tắc đầy lơ cầm tiếng o sập để sa ma sam put tiếng o sông tề vô bao phi bà ông tiếng o ai từ miền cài đó cứ vô bà sna này mà ai bà ông đó sna chỉ nịch cho dương chỉ bà thợ chuẩn bà ông priệp đô chìa pruin mùi rư cơ pua xe đập bờ mùi tiền đó pua xe đập bờ mùi chăm chắc cơ pê về lia púa đầy púa phượng púa khèo púa tật chặt dân croupe và lia từng ao năng là tiền nè thiệt từng búa năng chỉ púa mua để miền à xe được bự hàng cây lên chặt chỉ ạ cái sol nè chặt ở cao thì chỉ hai bả chay cha năng ấy rằng năng bàn bảo ăn chặt tục thả chỉ à xe được bự đỏ khăng na tiền và thật chân năng búa cát đòi cam cái lấy cát bay mình chừng tiếng ó để khi ông bậc cả na ban sẩm đai mà sờ đốp không thay ni tiếng ó tiếng nè chẳng có so rồi ban nhạc đất tây để khơi nhạc đất tây nông miền dịch đây là ó xem xế tha chỉ nhạc miền côn là thoa là ó cha cô na đại dương vô chất tục đặc đặc bây giờ nên xây là thoa nung rồi ban để nhạc đất tây nông mau bị cha là nam mử cua không ăn kê tê tiền để kê miền sờ cột kia để kê vua chan sạ mà thua tiền nông bà xong rồi sao lắng cua khám hát kê tế đại dương để ọt miền sờ lắng bàn tâm ọt co chứng ớp bị khăn ông tiết màu cha mình hiện lập mục mình hiện ọt mục mà xuống kê tế bà dương ọt bàn mà rẻ xa sờ lắng kì cha bà mình khám hát tế mà nương nông bị ọt miền hề rẻ ọt tập bạc tập bằng đằng ấy nơi cớp sẵn cót được cam cra cha chân dương trâu tu miền chân ở chết đăng côn nẹ đợt tầy phong công bằng plek công lúc bằng bắt trao nơi côn cứ sẽ đây là ở bọn nhà đất tí rồi hãy nên chất trở tại dù ông bí ông bơ là ở cực giang là tiền á đòi mình bật căn rực bìa chung mai mơ nghe đi khăn cao chỉ mùi nhà đất tí lai mà nụ là ở mà nè ai ở luôn nơi nâng sẽ đây sọc đo nhà đất tí chân chân nạt đồ chì bà ông chị đàm bà xa mà xa mùi chị đàm nông mấy tháng ngày nâng cứ cua promo mà nuôi lo lo tiếng nuôi ao mau chia khuôn dương tại mình nè cha mình nè đào ca ăn ao mau tại nè chia thằn nơi ông bơ lo đại nè đợt tây miến á thì nè chuồn cá là ông bơ lo nu dương mình ăn thơ ban phong ta tua rừng ru khăng bờ cây chua rư cổ bờ đai chất ở smooth ở slow hơi chia thằn từ tua dọn nơi bon đại đại ca ăn ao mau tại nè tự mình giang bên kia đang bài dương sầm lăng mơ con này dịch đây là o rồi bon nẹt đột tây nó tiền á hơi ao đầm lai giang thay bật rồi mấy cầm chặt nơi chất à cọ rồi bao dương nữa miền ca mơ nghe nẹt đột tây cái đây đòi an trọp sầm bạch cái đây vung từ cô cái đây chị đầm nâng từ ai cầm chặt bàn tiền đôi chị miền ca để xa sờ pram chị đầm sờ nâng chị ca và đòi ao cùng chật chia một lúc cho chị rồi bỏ chật chia cương à lăng ca rồi bỏ chật chật miền sẽ đầy sọc tràn pro miền sơn rồi sơn lắm prai mà ta ca ảo prum sầm rùm đại ca đại chất đại vị trà trà sầm rùm tiền sầm rùm chẳng nẹt miền sơn miền sẽ đầy sọc nẹt miền sơn lăng ao sẽ đầy sọc đó nẹt đất tây tràn na pro tây khluôn lăng ai nên chia nẹt sầm bô đại sẽ đầy sọc hay nẹt miền sơn lăng bàn ao chia vật cứ ca ruồn nơi đò mà nô sát tiếng lái bên bị phục lộ pro vì chế tận nam viên chạm ca sầm lập chỉ vật kê nẹt đỏ tỉ mình tha sát mình tha mình nu chả nâng ạ sờ nâng từ bàn sọc na tiền đạo dương vi chạm nơi ba na thì bàn cha mình sầm lập sạch tôi sạch thông sạch vi sạch hà khmien bầm nong phân phong mình tha mình nu sạch chẳng lại lời chẳng sọc dương nâng sọc nẹt đỏ tỉ miên chân sọc sạch nẹt đỏ tỉ nâng bàn sọc để xa dương nít bàn sọc để khuôn ảnh ní sọc chân tiền á, nhà miền sơn lên tiền á, cầm chặt ấy, cầm chặt nư à, phiệp smoke crop chẳng lai chẳng buông đây, bật trung ham nữa, để dân căn cho sơn pram sơn bằng bay sơn đọc nữa,
cha chẳng sốc đại ca mình sầm lạp mình lui mình ca mê đây và quân kê cha mình có họ musa chạ đô kê mình sô ra mê rì dạ tập bắn sốc bắt hai tiền chẳng sốc này mình mê trâm áo thương anh tê sốc áo đó nẹ đọt tay chẳng chỉ tì bầm phật ní chế bà quân đi cả cha lúc ta lúc dây quân tập bọn sạch nhận nhô bị phiện tập bơ tiền bị phiện tập mơ bật đà rì ớt nế bởi dân ở hên sầm lạp san sát đại kia tư dương tư chuộng chẳng hạn mà dương ăn miên sơ dương đạp bỏ cha đó đạp bỏ nhắc kia mình làm hồi chứ dương miên sơ dương sai bị ta anh tư phật anh tư dương man thôi anh tên á chỗ anh tư chỉ sọc cho khởi nấy cái đây sọc ở bao sạch ở tây nên đã tây ta miên cái sọc phần nào hãy bọc cô na để ở cái sọc chất năng ở cái sọc đó chất nhận đợt đây để kia của phong hợp thật phí cha nâng đại dương từ về nhẹ ẩm pi sơ là bao dương nâng ở ban miền côn là thoa khăng na tiền nhẹ miền sơ từ miền cái đại sọc là cao viết cha tăng on này ảnh cha nâng đã kết ở si cho mà đôi kết ở đó cứ sọc na nhẹ miền sơ là sọc không bắt cho ban phong tư và đại lộ phong tiền sọc đại ca mình chôn cầm nung sọc đại ca mình sau sửa ra luật tự tế hay ta sau sửa ra mới để ra luật tự tế hay đó là luật tự tế propert đại ca mì propert nơi Athenia, cha, lui cặp plon, chẳng ta khôn dương miên sự đầy sọc tí, hay nẹt đất tây nông ta miên sự đầy sọc tí, trong nông đầy bằng trăng bằng chẹt ở khơi nơi không cả để rẻ xa xơ, không cả để dương bẩn to từ tiệt biên phê và nơi miên tiền những cứ là o chỉ tị bẩm phật, mình men bọc cơ nông ban thừa, mấy có bàn tay chật nông ban thừa là tiền, chật nông là o, chật nông sọc bờ rọ. Đó là bây giờ sắp tới là lúc bị chết nâng tới thì chạp nà thì chạp phục đó là ồ đồ bị xe chá nâng là đầy dân cua bị chạp nà nó tiền nát chẳng phép cho nó bốc cho nó sao sao bốc luôn bố hai tay bố cô nâng chạy tì giả lãnh trời bắt bóng chỉ bật đời xa ca sầm lạp nè thì nét khơi sự đầy tục là bọc kê đấy bà dân sầm lạp ủ tiêu hoa tạp bà dân tự phân tiên nâng sầm lạp bà phôn kê sạp đây kê miên tục sao bà nà tiền đôi chân ấy dơ mà nẹ ấy nhưng mình trời đo nơi dịch đây tốt tôi thông đo nẹ đo tí xuống bay tay mà nẹ lai bằng tui miền chân tiên á ta lọc mà vinh trời đo ở nơi dịch đây sốc cả chuộc chung cả mình phê khai đau ý mệt tà chất đo trời chạy nâng chết tà nà sơ vi chạy ca sầm lạp chỉ vật sát mà nú vi chạy ổng bơ cắp sầm lạp xuống bay tà sát tết đi chan có mình trời bật ra sầm lạp kê đai nà tiền ná trời tài ao ca ruôn nâu đó sắt sắp sắt tiền o nó sụp ao chật nâng chứ đâu nơi krau mà lúc mê tà cả rô nà mũ tê tà chia đó ra bà điền tử bà ông lúc ấy tù miên bà đào chân bà đào chật chân đi chân chê tà nà tì phí cư chỉ nẹ đài ao nó trọc sầm bạc đó nẹ đợt tì ao nẹt đất tây nâng miền mình miền phây mình khai mình prui bà râm ao nẹt đất tây nâng miền tật mộc sờ rùa rì sờ đây rì đây sờ không sai san là không cru xa chả nẹt rùa nơi để miền trọp sầm bát trong ban ở vây có sầm rách tam bầm non phong bạch na bàn tay công lệ thả đào xa nẹt nẹt miền sờ nâng ai nhìn tiến tớp nhạc nụ mình bị nhạc bạch băng nợ trọp xâm bạch nụ chẳng nhạc miền sơ cứ chỉ nhạc để miền côn trầm phố sắp sát khăn lục chả hơn ảnh nay cặp bạch côn bạch lục xâm đành chẳng hả tiến á mình có bấy chục mục nợ kraum trọp xâm bạch lao y bù thả bao vị nhiên nợ lột bạch nợ khăn phê ná sẽ cái đây đăng thả trọp xâm bạch chả hơn tích công phong miền nợ khăn sạc con sạc sọp lao y đôi chân ấy chỉ vượt rồi thay nâng để ai đăng ở bây ban để xa vị nhân để phần đầu mình miền bọc cô tua khuôn tua sắt tua để sợ tay bỏ rõ tê đôi xa vị nhân đăng miền đăng tràn đăng ắt đăng tích vị nhân nâng kì tua nè mà thò nâng chà vị nhân nâng kì nè tục đạc vị nhân nè prăng rổ vị pra cai ai ta cắp có tử pra cai ai ta thơ tử vị nhân nâng tạo sống bạch nâng tục tử tất thể từ miền nam từ mà chơi dạ từ nừng đòi xa chất đứng tiếng ở chả chẳng miền ca miền trọp sầm bạch tràn phần ná
có nơi tại đăng luôn thả mình toàn cướp vấn tay cả ban nơi thoa cư bằng nhà đòi đăng cho bà thả nè ban nơi trọt sẵn bạc nốt cùng miền tế cứ miền trâm tại chất bình nhiên bằng nông chà để miền ca ca huông hay đăng nơi ở rõm nông lục thả anh như miền trọt sẵn bạc bằng này nè tục của bằng này sài bảo man rơi hát ta miền bảo man cả lô bảo man cả lân chất nâng cái nhạc hùng hành chất nâng cái nhạc cọp đọp mà ao nhận được tây đăng chả vì nhân nâng chất nâng điển để ca mau đăng nơi a rắm không lộ nâng cứ thả vì nhân bổng ai thật là không lộ nâng bàn tề trơ rồi lột xôn từ bình chất vì nhân đọt tây ca mau bàn to chỉ chọc như chỉ định ca ban khơi thoa bật rồi mây như đi hơi ngóc rồi ngọt chất lẹ băng trao nó sập bạch không lộ bụi khơi trầm tai à rầm tở tiền trầm ta rầm tở miếng bụi sai cô có bay lan núi trầm ta tu à rầm tập phần năng ấy rồi bao vì nhiên tại phần nào tam thuê tiền bờ môi nụ ai nhà tiền ná để khi ông cả nam nên khi ông lực mà sầm đầy nụ hơi chẳng bịa bồ thả lẽ băng trao nơi sầm bắt không lô cứ lẽ nơi đó ca trạch o bình chất không sầm bắt nụ bụi vì nhiên trời ban tu miên vật hạt ao chết đăng là không à rắm, còn ai à rắm trách từ alp, nên còn ao chết đăng còn trách từ a ta mà rắm này, ao khơi cho bà, à rắm không lớn cứ chia bầm non ăn tẹt rồi bao mía thì phần nó ảnh, chả ăn tẹt rồi bao mía, ăn tẹt chẳng mạch tới, nè môn mình thưa, sơ mình mén, phê mình nên mình ao rúng, hay ao cầu tro sập bạt nong tập thả như ruồi khôn hơi. Đọc bê đặt cho sạp phân tới mình dô ấy tư rủi. À rong này trách ô trách tự an trọt sống bạc. Nó ra liếc bắt băng tự nà tư tiến. À liếc bắt ô ra liếng. Tư nó tê sọt tầm hồng. Hai bê đầy dương man áo của rung tu miên chật. Đói miên tiến, miên sơ, miên phê và niên nâng. Sơ mà thị nâng. Đại bê bị, để tao vô tới tao tao bị nhân nâng ảnh. Đại trạ chân bí rù cài tư dô tư tiếng. Cô xót phò bồn nì. Đảm bây bằng can là ca chấp cầm na chấp phục thầm mây. Chà, ao việc phụ thà, ao miên bà nhà rất tài lẹc băng nợ cam mà sẵn nha, cam mà rìa kẹ, huông hay anh sọc bẹp tất thệ anh chẳng chị đảm. Chà, nâng chìa châm nông đã bao miền ta, chị ăn tẹo đã bao miền ta tiến. Nẹ để huông hay anh chanh mình rui, nâng là chị chọc ăn tẹo miền nâng là tiên này chong chuát á. Chong chuát nâng ạ. Chẳng biểu miên ta rong, miên ta chất, biểu miên ta sật tệ. Đăng ơ đây là lực khơi trừ, à lực khơi khâu, chả, chẳng ăn thăng thiệt cái mẹ tao mà bây giờ mà bị cha là nà mơ tiền, nè, sáma tật thệ sáma sát tệ sáma sáma thị ấy tiếng lai tiếng phun nâng ta bỏ ăn trát đăng thọ nâng vô tới na, bà vẫn pro ấy put bỏ ra sát phi nhạ được lực đang, chả, phi nhạ lực đang, nâng hơi để cho này dây thà bịa po thà lẹp băng trao nơi sầm bắt thằng lục, cứ lẹp băng ca trệ o là tiền ná. Mẹ nó từ với nhà nhân mẹ phẩm án cho ta ok từng ớt ớt tê. Bỏ để cha chỉ tiên thơ bón chìa cầm nọc. Bà tục nó với chị ăn tẹ chọc. Chà chị ăn tẹ. Bán chị ơi chị ăn tẹ đó bà mê rìa ràng mà nào dương rô của xoá khơi nụ. Chà chẳng mê chong sát lúc ta mà dạ chất năng bị nhiên này ai. Người ta là gì? Đăng ở rong không thuyết tiền và mối sát lúc vùng vên xa ở đây. Bà căn vị nhiên nó thá chìa là bọc luôn tớp chọp chùm non ăn tẹo mìa. Nè thằng nâng ngại đại cư ta sẽ tệ rồi lực nó tiền á. Chẳng sát chọp ăn tẹo nề priền. Bố mình ban đăng thả chìa ăn tẹo. Sát na đăng chẹo. Mình chọp ăn tẹo lời. Chà chẳng ả râm chìa tì bà thân á khổng lô ứng chriệp. Priệp bay đâu chìa tật. Khâm mông liê đau thân nằm bử. Nè tiền á a râm đại chỉ ti bát na, rồi bóc nông lô sập lô từng oni, priệp đôi chiệp tắc mông lê đói tham bức bồn, rư tắc mông đại choab nơi mộc đai đồ sai mốt, mình cua đò cá lật phụ lao gì tiền, cha, nè việc chiệp bự hơn là tiền á, tắc mông mông và ông priệp đôi chiệp bự, cha lê đói bự bồn. Chẳng thoa mà chết đấy chứ mà thả chất nó sáng là ẩn. Sáng là ẩn, miền pro của đây thì lại cho khăn ông ở rõm. Đại luôn thlop trở cả. Chà, thlop sẵn xóm, nơi chồng nốt, nơi chồng nốt, chôn chất khăn ông cam ở rõm chẳng lai.
Đôi chân này hơi tớp nhạc miền sân. Cả để viết chạy nạc cao bộ phật khó khăn ông cam chẳng lại hạc đây. Cua tay cực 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 chất ảo ấy. Nơi khăn ông cao để căn dốc nơi để mất bọc tục. Tổng bia yên đôi chỉ sạch cô. Bố là cứ cam vì tất cả. Bài thả ca trẻ đi nó không vật thổ cảm. Chà, tại vì tất cả mình bị nà tiền ná. Mỗi cửa xoay vì tất cả, mỗi ác xoay vì tất cả. Chẳng để trẻ đi nó không cam mà vì tất cả nó cứ bài thả. Ác xoay vì tất cả hai tiền. Trẻ đi không cạc không vật thổ cảm, nâng cam tới lệ. Chẳng trời tu miền chất chỉ rơi rơi đói sẽ tệ bà nha. Trời ơi đăng chất thả. Ca tổ tu đăng nơi cam mà rầm. Tạm banh chất thuyết trâm tài chất. Vì nhiên phần nào. Cả nà bộ cô mình lên. Mình lên nơi ca mà rắm. Dọc mọc xong. Mình dọc mọc xong xong tốt không chất đi nó. Chất năng viết tùm bì yên. Từ trẻ đi không cam chẳng lại. Né. Cam chẳng lại mình ách lẹp bằng bàn tê. Đã khơi cam mà con nên chìa ra bác sở bài. Chìa ra bác phơn phơn. Chìa ra bác đại trích ra à. Bằng bênh nơi ca mà con ra bác. Ra bác chất nát tiên nà ra bác chất. Nâng ạ. Bà chất, mình khơi thật sự chỉ đây tốc, chỉ đây chôn cho mắt đó, ăn tẹo đó bà mìa lời. Nhưng mà chẳng cao nào để dừng, mình lẹo bằng nơi ai là cam mà rõm hết tiên á. Dọc mọt sẵn xóm tốc không chất, tới chất năng viết tầm bì yên hơi. Viết tê đi không cam tiền lại hơi. Chẳng đâm bây, mình lẹp chỗ nơi cam mà rõm, trời tái. Dọc tôi bà nhà khơi nơi ở rõm nụ nụ. Vía, để thảo vía rồi lút. Cúp kìa, cúp bê bì lìa. Đào việc ban cao lăng, prom tiang bình nhiên đẹp ban cao lăng nâng đăng nơi ở rộng nâng nụ. Có khơi ca rồi lượt tư nây bình nhiên. Xôn tổ tế cha rụt xôn tổ tế. Chẳng ca mân vật khó khăn nông cam. Cư dự ca, aoi phẹt dìa xoa mấy. Krom cổ xa bông ôn con cháu nhẹ tổ tế. Ban đo nơi sẽ đầy sọc. Aoi kết tử vua. Đo nhẹ tổ tế, aoi nơi ca mân chlốt tổ tên. Cắp xâm lắp khoanh cầm lật cho môi đẹp đó tới để xác ca mà quân tì điển. Nên nè đầy lăng vô bà quân kì đầy kế nè thế ná. Chân bà quân nà. Ao ở vây đó nè đó tì chê tà nà rồi mênh chìa cổ bụi nây ở vây nụ. Miên ở ca nâng đau chìa bụng khàn. Cua đời dương thừa tiên. Nâng bà xong chìa xài bân. Chà. Bà ông lúc xong đây anh tiết thả. Ca để ao tiên nâng tiên việt thậu tiền lai. Trong búa bậc cô đáy mình miền sầl miền tay mà cha tự thệ nâng trong búa bè xong đại lục miền sầl đại lục miền vị nây kết cấm mình men thả thua tiên trong búa này ọt sơ nâng mình bàn tay tại bàn tích là tiền á rồi chìa bậc cô mà cha tự thệ đào thua trong búa bè xong xong chỉ xài bốn xong xà vé bàn bốn chát ảnh hay cặp bậc cùn bàn tốt búa đã xài ní búa xài chỉ xài chi. Cho nên bộ cô để ở miền xa cứ khuyên chi, nè thế ná, khuyên chi bị chết tì. Nâng thử đai con tay bàn bồn tệ. Và ông lục bà đau chất một chân thế nè. Muốn lục bàn trăm lục bà đau chất lục một chân nè thế ná. Lục ạch cho chùm phẹt nâng rất là nạ xâm bạch bằng bơ bà ca để trời phúc lăng nụ tì. Lục ạch cho xâm bạch nâng mà hai xây đồ sọc sát. Rư cô bà đi chứ bật tập nâng bà sốt. Ngay nát cứ kênh mà buộc ngay nâng. Nhi đôi xa lục mình cho chồng phẹt. Anh tẹo miếng nâng tiếng này. Anh tẹo khăn pram nâng ạ. Chà. Chẳng sơ tị buôn cứ ca. Bất bà cót đo nẹ đợt tí. Cứ ca mân vùng bênh mân trở lòng. Mân vùng bênh mân trở lòng. Nẹ đây nỉ dây tam bất cứ miên ở xâm đây. Chịp ca khlân cổ ôp nỉ dây bì ru. Miên bà giáo đo nẹ. Nẹ sạp. Cứ bì chát tật khẩm mùm. Chà, cứ bị chát tật khẩm. Bọn tay tôi mà vinh bậc cô lập bồ mù xa. Cứ mên bị chát liêm mụ. Nếu mù xa bọn thả bị chát liêm mụ. Hồi bà em đôi tật khẩm ứng bà em nhận mệnh. Mên bà em cử. Bà em rẹt chạc xì chữ thế nà. Bà em đòi cai bị chát ní miên sơ xâm rùm. Chà, sơ xâm rùm. Bà em ca đặc nôm là dây ơi. Lúc ta tới dương tới sông sơ tới nà. Chà nà này hai nơi thuộc ấy tiết. Dương miền sơ nâng hai chỉ tì phân, miền tè rớt tận nạ trai, tận bây nâng hai chỉ tì phân. Nâng hai phá em, cha nâng hai phá em phía ru, để miền tật đông tích lần cả. Cha,
tới dân tư thua sở mà thị đồng bây ở chật dân ngọc khá là ta ná nâng biệt thập em về ruột đôi tật khám mốm á tiền á mình mên em bao em pra nó xê như tiền chà em không còn là thò em không phơi lỡ đồng bây đặt ở đợt nhạc đợt tây nước ban dịch đây sọc phòng nâng phải em tôi tật khám mốm xong đây về ruột tôn lần đòi mê ta cả nà mụ tê ta tập bằng ai cho ai nhạc đợt tây miên dịch đây sọc đây dương đài cả để dựng ô tiên khi mà mình toàn miền xa lây mình toàn đăng sở mà thi ảo rùm anh chẳng hát trên á nâng hệ nâng cho mình chạy anh chẳng hay nâng cái hai ta vi cha đôi tật khổng bằng tay tôi mà bênh bọc cô là miền biệt mô xa chạy rục chở kia là nâng cái thao vi cha liêm mộ chả bọc bà bằng chào chạy rục chẳng chơ bốc anh đại tật bà sao chiêng bằng nụ nị giấy của họ tiền á như của họ cô chia yếm lẹ bong là ca này dây của họ con là đam bay sợi lên chỉ đam từ vật hạt chất năng áo để dây tài bịa sạch chạ bịa bứt nâng miên ắt thắp và giàu nâng này nên trong một cả na lược lang nhộp mọc mình chạm ông pi sạch tây một cô bờ nâng pi cao sầm đáy mình ta bàn về nhẹ à lâu về nhẹ chun hơi bề lòng cười nâng cái miên từ đu và thò nem và thò tê bằng quỳ lang sập heo vẽ chọn nâng cái miên từ chặt tay trời đằng bởi chất đang ắt miến có dương ắt đang mong cười giang mày chà đáp giang mày bàn chà hôm nay của mỗi ngày có thằng lứa tầm men bọc cổ là men bò rò men sạch đấy cho không bằng thơ bọn đấy mong cười chưa cho kẻ trong tầng ngọt nâng bàn bọn ấy có ắt đang thạch chất năng vi chia được bọc để thông lưu lâu y tê nè chất cũng hồi nâng ạ nế để dương châu nó ruột ở đây xa chất lang than xua ở đây xa chất đẻ tiền tư đi biên ban ở đây xa chất đẻ ở miền này nát đắc nom chất ban cao thì chất đắc nom cái lẽ đắc nom ấy nâng thế chẳng ngay nâng bộ sài chung dây chung ngon ở ban chứ má tích tích tèo mình tao prap kinh chẳng được cho ngọp khi ông này tao ấy cụ vi đứng dòng đây ta đứng men bọc cô men giấy men bó ấy áo thức bốn thấy mà men khuôn ảnh nó còn ở cực thật chất nâng đá chất để ở miền ru riêng nâng chất thông chất khô chất nâng để việc bước qua đây thân năm bước à lấy dây trời dân nhóm hai khu bằng nâng dây dô lây ná chà hình chưa thơ bôn tiết xua thật thơ bôn cho mùi nông phần xong bàn bôn phần nà thơ bôn cho mùi ọt nhạc miền sơ bàn bôn phần nà này còn xua nhóm nâng thật khăn này ọt chê ý cát bình chẳng ạ lấy nhóm vệ nhạy ai hơi phần xong miền sơ phần xong miền sơ mát tật thế phần xong miền vịt nây chỉ sài bôn chỉ sài chi tự đăng ngại để dân cô dọt sần tung mà sần chà à lấy khi ông lược bị đau mòn tay chỉ cho thôi bận ông phụ à chèn lược bây giờ cha nhầm lược niêng bị sa khà niêng chia manu sama tập thể chia manu thưa bận năng bận sama sam bận năng sao về là bao bận đó là phục mệnh nó chia chia nẹt để mà cha tập thể thưa bận chỉ mỗi phụ à chèn say tới à chèn năng ao lược dây chong năng còn sạm nhà chèn cứ manu sát ở miệng khà ơi cha phụ à chèn năng à phục mệnh cứ phụ à chèn năng na tập về thưa bận mán cái làm mong tiền đấy làm mong thì bà hỏi đường nâng tao mong đó ngày nâng ngày ở dưới là lực dây cùng tương nhật nhom vinh nè nhom mình to chưa bỏ sai ở lực dây tê nha đặt nhom hiền sầm nay nhom hiền bỏ ai chẳng từ giàu chất nâng chia sầm mát tập thể mà sập hai giàu tua bà nhan từ bà già nà nhom prap hai tờ cùng ao chưa ở prap ăn cơn chẳng này bà sa ma sa phật cùng chưa được tha cốt nè hai nhom sầm nay cùng chưa buộc nhom lực thoa bà sa ma sa phật mà sầm nay thì cha ao dọc vô thì sao mà nét sự cả ra thưa tốt không chất vô tư prao prao chỉ tu bà nhà nhóm xong đây mình là bọn ca biệt nhau mình ta mình ai lúc dây mà chưa nhóm sọt đi nà và lúc dây bà can ta ngành chờ mong cười thật bọn đi chụp một xong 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 ấy của mình anh đấy viết sạch ta lưu lúc dây ta chắc là sạch nữa à chất đúng không à chất cũng hối đúng không chất nó để chìa mìa rìa răng đúng không mình chất mình lúc dây nà viết chất nó ta cha à lơ lơ niêng bị sa khà để ban nó bốc mấy chiến nè mà cha tập thể thuộc bôn này chỉ mua chài tê tiền đào niêng thuộc bôn chỉ mua bờ sa ma sam bột đào ban sa mấy tên nơi khang bốc mấy đào khang bốc mấy nè bốc mấy nè cực hơn đào bốc mấy muôn bộ ạch chài là cha kê nó mau sát tao tận tình tích không một lần nè đào niêng nâng ngang niêng xong mà bốc mấy thì vừa bôn đài ngày mỗi niêng muôn bờ sa ma sam bột nâng sao vậy là bảo ăn trăm rồi ăn nên muôn mà chăn cha hãy là bốc mấy thằng đội crew được bao à bốc đấy con
Nhiêng tha ôi đôi lỗ bà nất. Bẹp tha muôn à chai lăng máu ấy tha nhiêng xa khá thứ. Mình đừng ấy nhiêng tên muôn bà xa mà xa bụn. Đó tên muôn máu bà ống lúc đăng chật. Ở bốc mệt nhiêng bà xa khá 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 nà plich mô tờ đến. Chăm xua bà ống sẽ đọc tiết tơ ngay xa lấy lúc đăng. Né. Đó bốc mệt nâng không mà riêng chom ôi cả. Đó chân nuôn lăng riêng chom sát nà. Bẹp con thua bôn nâng khủ à nhà chai lăng ai giang mà tử. Đó tập bảo ông lúc trông nhiên đắng ta á, bục khám mấy những chìa mà nuôi mà cha tập thể. Bằng chân lúc ra chìa chìa ca đệ hà lữ sao vẹn sợ tầng ơ. Mình đẹp bị khẩu tầng lai nè điệp chom cửa đông. Sẽ bay tay chì vô tới đập bay tới chăn. Đập tiên nè niêng vì xa khả. Chà. Lúc con ta chiên mà chùm hiên đấy đón tiên niêng vì xa khả. Đó là bê tật đó. Bục khám mấy phía nhạc tầm ơn. Ất môn khủ. Ở bộ màu thế, hồi tôi muốn bây giờ mà xâm phụt màu miền cả ấy không, không cho cái nông vang nôn bằng màu khơi mục ấy. Ở trong thư bốn nông bộ phụt. Hãy niên nơi tới niên sẽ đây, cái hạt bánh chỉ bật coi là dàn ấy, nơi tới phải em về đu hình chăng. Tháng đừng chờ bộ khẩu mệnh nâng bà chăng bà nà rê nè, mà ra niên nâng, đừng chờ mà chạy dưng tự tuôn ca bà ra chơi bà nà rê, bộ phụt mà xâm phụt. Bà ông lúc miền tư, ai bà chăng ấy bàn tiền. Bà niên mâm bênh nâu tiền đó bà niên. Đó bà ông xâm đầy, cái này nâng đó là nà đấy, khi ông cả nà phụt mưa dù ai tiến chăm tà thua tuần tình tình lắng. Nâng ai chìa bà cô mà chạy tật thế. Bà bút xâm đầy nhàng mạch tế, tà ông nâng bà ông chạy cừu chăm thế. Ôn. Nhông cả nà phụt tư tà ông nâng xâm đầy thà. Nâng ai bà cô mà chạy dạ nè. Ô xâm đầy tà ông sờ, tà ông bà cô để thơ bôn nâng nẹ miền sờ, nẹ ọt sờ. Chạm cùi khăn không vang đâu nâng. Nên nát để ọt sở, nên nát để ọt miền sài ọt chì. Phải ác tha ôi bí nà nó. Chà, đó mà xua niêng ra khá. Mơ bốc xua cồn. Để xa ma xa mốt xâm đánh mấy nhận nát để ọt sài ọt chì. Tháng lục cừu lộ bốc nâng ấy ọt chì. Cú bốc nâng miền sở. Miền sở lắm nà. Thầy chăng đà. Đó chăng chăng lục sắp nổ thịt bóng xâm đánh. Vì nẹ để miền sở là mạnh mấy nhảy. Đại miền sở ma tật thê. Sở ma sở ma sở tê. Sở ma sở ma thi. Miền bị nấy. Chà, xong xa vẹn rồi bà ông nâng chiến nhạc đầy là ô. Chịu bất rồi bà ta thà cốt. Bọn nạp bạch. Chăn hai bọn nạp bạch chô sập sập không bây ọ. Không bây sạch ọ. Ất miền nơi rơi bay đôi phụ ạ chê lê. Chà. Nế đau y miền rồi biếp rồi. Đau miền bị nây trâm trơ kết cầm trâm tử. Hai xa rồi bà kê nâng cứ bò rì sọt. Bà ông xong anh ta nhạc đầy miền xa bò rì sọt nâng cứ. Xong xa vẹn nâng hai. Mình chỉ buộc bọn tế cứ xong xa về rồi bọn đời miền ca tu miền chất áo bông nè. Sở xa mạ thị bà nhà nâng ạ. Đó sạp tớ cho cử anh xa mạ thị đế ớt nó bà chà ná nà. Cử anh thua ấy khá nè khăn ông bầy nâng. Hãy xuyết ở cái hít màu nâng. À cái cử kế xa chạy à là hô à là hăng cái nâng tư. Chà. Bục mọt nâng đo này cử chất ớ hơi. Hãy sạp tớ tê bụ à chè lần. Đó là chấn. Cũng nhòa sạch khăn niên vì xa khá bà bạc mộc. Đó là bên bà buôn niên vì xa khá thiệt thả. Bà con anh đặt đá đá lên đồn. Lên đá mùi. Đó mà sẵn lắc thì bà con đá rồi cái đá năng. À bốc đứng đất cho cuông xong. Xong cho trái xa rồi đó trái xa nạ cùng. Bà sân chìa ơn đặt đá tự bạc đá năng cho nông luôn năng. Ơn năng mà này ta xong cho chanh cầu. Bà niên đá tứ ất bạc thế. Hãy niên vì xa khá miên rất là tiền. Đợi ban bố bị bởi ân bởi bây bởi cá nó. Chà miên rất là. Phụ niên mà bình cục cặp cục chiếc ở thời. Xong chị ô bật thả ra bỏ bà xa ma xa một đứng. Chà niên mà thôi cả thân nó rô. Nâng bà màn cao trầy thì còn cả thân. Cục cồng nữ sọc bạch giang. Vì đám lối bà xa ma xa một chăn là thay trông mà đón thế. Ở miền chăn gì cô bực nhăng thế. Cũng là mùi phù ấy dương bực lại nụ. Ở đằng tư. Đói xa niên vì xa cả anh ta. Xong gì cô đang ao nẹ chồng ngư. À bà xong à biết. Nhưng ai xong đó nẹ đẹp ở đó. Xong à biết nên tiết ao chăn phong. Dù dù hiện xong bà xa ma xong bà ta. Xong ao gì cô bực bực đó bà xong tiếng ở tư. Cũng ai ta bà xong à biết. Chông bà xong ở đó biết đầu mưa mục liệt. Tụng bà cực cực năng. Bà ông ao tiết nà tiền á. Ao tam niên vì xa khác. Mà bà xong bàn chăn gì cô bực bầm chứa xu. Cũng chào ông sợ đất, chào mấy lúc bộ. Mà lại anh nghĩ tiết, khi ông chăm trụ tu, vô nhờ mơ dù hai, khi ông bày đoạn nâng. Chà, đó là bê đá, khi ông cái đá tư nâng. Nên niên đá môn tháng,
à phong thái đau muốn nó bạc đàn tới cho bác gì xa khá nó cho cha nhây đó niên đau tới khá đàn nó ọt bạc đi thiền đà để đạc đạc mọt đấy nè chúng ai bảo mang cái lỗ nó ọt bạc ấy niên đau thơ đồng phơi hơi nhìn nhầm đòi bôn ba là mấy ấy ẩm nạch bôn đầy niên thơ nè đó là bốc mấy đau tới bạc lạc cực trong nâng hay để xông cho chanh nữ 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 niên xa khá để đo nó trai xa rồi nạ cùng nâng có sống thoái khuôn đó và xa ma xa bút đó trái xa rồi nạ cùng tới nâng ở bốc mệnh mà cha tự thể hãy cầm nanh thư bôn cho bùi này ở sân khi ông chong vệ nhẹ chăng cha ở bàn xa nam nế còn ta ọt bàn bước đá rê vậy nâng cứ đòi phlịch dù hời tại cơ là khi ông chăm thạ mùi mà cha tự thể của trai lần hãy mùi chia xa ma tự thể đó xong xa với anh chia xa ma tự thể chà hay nâng tập quốc bản năng cho mươi nẹ bốn tư mệnh rùi bởi kê thuốc bốn một lần nâng cơ đoàn hạ dây chứng ngó dây đăng bản năng hai chà nẹ miền sơ nâng cường chân ní chứa bọn nâng lục thạp trắc bánh nhạt mau cường chân mòn nè dương thuốc bốn cho mươi bọn xong nâng cường chứa sài bốn chà chìa cả lãnh đè miền chi nâng ơi bọn tô mau cho mươi ta chi dây chi nâng ao cho nẹ miền sơ ban tràn chiêng nẹ ọt sơ bọn tay cũng ai sắp bơm xa môn chứ chờ cũng ai sắp bơm nẹ phong đợt tây để kể ọt chà tây tầm miên ca ảnh đất mê ta cà rà nà nâng ai đồ hô tử chà ở đó nâng đại nhầm chong vậy thà ở lấy sớm mánh chăm lực bì mê ta cà rà nà không cách bà đạp bạc cứ miên bì giang mê ta cà rà nà mụ tê ta nâng muối mê ta cà rà nà chăm bố miệt đa bạch đa chăm bố bất thị đà chà cứ thà mẹ ta tăng về câu mà chắp tay nó miên tờ ruộng nó mẹ ta khá lắm tăng về màu chanh con nâng ấy nhắn thai bố thai bông vì sao là bỏ hơn miên bà sao tê mẹ ta con không bố nâng cái đây mẹ ta là bỏ mẹ ta bày đà đó con điếp ca miên bà đây tư miên ca lên đẹp nia chứ lúc nia mẹ ta tập sắp xa nấy con anh chê con anh chông bọn ai căn chướng khá na chứ khá na tê căn chất ô bê khả nâng phụ mê hiê thoa rồi bỏ miệt đá bởi đá ban tâm tạo bật thị đá rồi bỏ khuôn tê chẳng này mê ta cả đàn nà nâng hương cách vân ở bát ban đó sắp lô tiếng ốc tu tử chà tu tử sai mê ta tu tử hạc bằng áo chất đó sắp tầng ốc để miên tốt ở rùa trạ thục nâng ạ chẳng miên pi khi mà ban bán chạy mà sao mình vừa khai bằng tất cái chén đuôi sao ý vậy nên dùm đánh ạ trời ấy vậy ật bệnh nhẹ lâu bệnh nhẹ chú này thả mẹ ta đã bỏ mẹ ta cả đàn ông bỏ mẹ ta bị đá ban tâm tự bất thị đá đã bỏ luôn tỷ tại mẹ ta đã bỏ dương nè để dương chậm ra nó cứ bạn đó sập sát từng ao giờ lấy giấy và nấng giờ lấy cha sai mẹ ta mình rơi mốc cha nè cầm ao suộc nhom tôn tiên nè tôn bò tiên cha nâng giờ lấy và nấng cha anh chăng dương mẹ ta đào côn dương men chăng để ọt à côn chúa khi tôi phải vô cái lề nhỉ cha ăn miên tê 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 miên cá viên chảy rồi khâu tư viêm mà mẹ chụp tay mà khang lư tê anh chế cái vay tới cái tiếc tới anh nâng đường nâng bình chẳng cha dương mê ta tăng côn dương được không tê mà chặt chết non mình ơi rệt tật ơi ai tê xoa mây nâng cầm thơ đầm mây ơi chỉ độ nâng không tê nâng ban sóc chầm ràng phong nâng mê ta tăng về mà chặt vào đây sân thị nâng miệt đà bị đa mê ta chầm phụ bột thị đà chẳng nãy mê ta đầy dân chẳng ra mê ta cả đàn nà mô tê ta nắm sai tầng ơ sắp tầng ơ chà ao tầm miên tốc ở đùa chạm tốc bần tuân sai tầng đó đùa đùa bài tệ để chàn tiền nọ tiền nế cũng ở kê nâng nơi mà cha tập thể lẹp đó chứ nâng lục dây đăng tập tâm thả anh vào đây anh ta anh mai anh ư anh tuột anh đang bị đau mà đã lưu biện thả ọt miên anh thế ôi đó xây có mà bỏ mùi ngay nâng mến anh mến anh mẹ bố cô ta là hôn khủ nâng nháng mạch nâng nên cho xong lập bụi anh trao là mẹ nè đời xa ạch dân hỡi khi em xong đánh vây khi nông nâng tiền tăng phí ca bà đê sân thị tăng phí miên thiệt xong mà ca hết vì bà cả nhiên nâng chỉ tục rồi bọc luôn để ban sang mà hai mọc bà đê sân thị tiết nè bình dây chọc mà mắt tới thả mình cắt mình xa lập cứ bà đê biên chăng đồ mong lên cắt rụ lên cắt ấy cứ bà đê biên đồ mong tiền nâng lên chăng lại chẳng không bỏ được bắt tử cha